Ah, pindah kamari. Iyo. Lah carai jo Mas Kamba. Oh, lah carai keceknyo. Dari Pak Kamba. Selamat tinggal, Mas Kamba. Selamat datang, Lia sayang, keceknyo. Naik Lia di lagu dari ko. Salah. Iyo. Ah, goyang jan lupa, goyang dua jari. Nak ka rumah mano jantuang Mas Kamba, keceknyo. Malam kini, Aak Ramli dan Mas Kamba talak sarumpun bajuang carai. Nah, oi, carai. Oh, kalau cibu agak gini, lang liek. Ah, tu ah, lang liek pintak buliah kandak balaku, ye. Sumua digali aia datang, pucuak dicitok pulang pun tibo. Lah batamu rueh di buku malam kini, antaro Amelia dan Aak Ramli. Selamat tinggal, Mama si Kamba, wak corai keceknyo. Baa Aak Ramli, corai. Baa? Ah, carai. Ya, selamat datang, Babang Pengacara Darwis Seiring Jalan. Itu pulo Aak Imoy, silakan malapek, samo kalau duduak kito, selamat datang, selamat bagorau, samalam suntuak. Bia talapek asa datang, yang pokok kami silau juo. Om, sabanta DJ. Dari Aak Megi. Dari Aak Megi, naiak Mama si Kamba. Nan dek ragu, nan dek bimbang malam kini. Walaupun lah bacarai jo Aak Rafli, ado Aak Megi ka gantinyo, keceknyo. Ha. Carai lah jo Aak Rafli. Bia si Kamba, Abang Megi nan manggadangkan. Pasal darinyo Abang Megi. Aak Megi. Oh, sabanta. Sabanta. Darinyo, Mak Kaki Galo Gandang, sapanjang lagu nan iko, partamo salam-salam ka nan basamo, ucapan bagorau samalam suntuak. Nan kaduo, naiak Mama si Kamba, siriang riak jo galombang, siriang kandak nan samo jo Abang Megi. Tapi kalau buliah pintak jo pinto, bapasan kabake Mama si Kamba, jan Abang Megi, jan Aak Rafli di ujuang pantun, jan pulo Abang Megi, tapi Datuak bae baok di ujuang pantun. Bagaimana pasan darinyo? Mak Kaki Galo Gandang. Lanjut. Oh, ndak tu, ndak tu, ndak tu. Kik ngoh, kik ngoh, kik ngoh, nyo. Kok ayang Aak Rafli, ceknyo. Ha, tak ayang. Alam ayang lu. Alam ayang lu. Iyo, iyo. Salam, cek lu. Jangan buat salam itu. Salam. Ndak, carai. Baa tadi, baa tadi? Ah, tu, ah. Ah, carai. Lanjut. Ah, lagi salam, Mak. Ayang, ayang Aak Rafli. Oh, oh, oh. Kaki alun bisa naiak, ayang arang buliah lai. Naiak ka Mas Kamba dulu, sabab bitu Datuak Baya alun dapek sayang lai keceknyo. Oh, dari arah Pak Randy. Ah, naiak mamanda ayang Aak Megi keceknyo. Ah, kenapa? Aduh, dapek ganti walaupun sabanta carai. Baa, Aak Ramli? Baa? Oh, oh, oh. Makan bawak. Makan bawak. Ayang Aak Megi aja ada. Ni ndak mau diwati, lewati lah. Wah, oi, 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 oi. Mamakan bawak ninyo. Lanjut. Aduh, nak lapiah ganteng, oneng ganti Aak Rapi, oi Aak Megi bana, tasabuik namo, oi Pamba Aak Megi, tasabuik namo. Aak Megi sayang, dangakan kini, hanyolah Aak Megi nan den cinto, oi nan ko Aak Megi, oi lah buruak mulo. Ah, Abang Rapi buruak, cek Mas Kamba. Naiak Amelia, kandak darinyo Aak Rapi. Oh, sabanta, darinyo Abang Megi. Alun bisa naiak Amelia, ayang Aak Rafli, tetap naiak Mama Sekamba, ayang Abang Megi keceknyo. Walaupun buruak, Abang Megi tetap sayang keceknyo. Sudah iko jo Aak Megi, mungkin awak ti ka duduak baduo. Walau kalah bacorai, Aak Megi ado gantinyo. Sudah iko bagantiang baduo, ojo Aak Megi denai di bawah. Eloklah Aak Rapi, gantuang diri sudah iko. Oke. Masih dari Aak Rafli. Naiak ayang Aak Rafli dari sanalah tukang mayak Amelia, ayang nan baru keceknyo. Sabab dia bacarai jo Mas Kamba. Mas Kamba, buruak ninyo. Ha. Naiak Amelia, Aak Rafli sayang bujang pantun. Oh, sabanta. Oh, dari Abang Megi. Naiak Mama Sekamba, ayang Abang Megi. Kalau nan iko, buruak ayang Aak Rafli keceknyo. Oh, dari Abang Rafli. Belum bisa. Mama Sekamba naiak, tetap ayang Aak Rafli naiak di lagu nan iko. Basaba Abang Megi dulu keceknyo. Naiak Amelia, ayang Aak Rafli. Op, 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 sabanta. Dari Abang Megi. Jangan kalah, draw sajo nak namo ado keceknyo. Tetap Mama Sekamba, ayang Abang Megi. Aak Rafli buruak keceknyo. Naiak Mama Sekamba, Abang Megi tujuah pantun. Aak Megi pinjam kain saruang, oi ayang ako denai ko juo. Cabiaklah baa kain saruang, tanda cinto awak baduo. Adiakan kain saruang ka muko, bia ambo nak basalingan pulo. Sakik ati Aak Rafli malam ko, eloklah mundo oto buso. Tolong kita ambil Amelia sebelum kita buka laptop pada kalian. Saketek kito bari bacacah, sabanyak kito bari baungkuak. Lah patuik kito atikan, andaknyo bang babuek bakawan-kawan. Lah sangaik tajelo-jelo bana, sabab lagunyo patah 100.000. Kito agiah pandangaran, kito puta lingkok baliang-baliang. Di lagu niko kito pacu lagi ko pulo kito papanjang. Kito angkek kato barikuik, nan datang darinyo Mak Bas, nan duduak di sisi, nampaknyo malam kini duduak di balkon. Jo lagunyo Lahat Jaya kito lendongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo, tatumpang salam di lagu iko, kabake nan basamo dari Mak Bas samalam kini, nan indak basibak jo basisiak, indak benggo jo babate, ketek ndak disabikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala. Agiah lagu ka Lahat Jaya, batigo bana mandendangkan, bagaluik api dalam bola, sayang tak dapek ka pamenan. Pasan darinyo Mak Bas. Joget temponyo. Iyo, basaba ka nan alun, iriangkan pulo sasudah iko, lambek ibo ka mana, samo basaba kito mananti. Sabab bana gitu, nan bak ibaraik mandi ka pincuran, mano dulu tetap kito dahulukan. Kesabaran mamak di sana, harapan kami samalam kini. Indak doh kandak ka tatagun, sungguahpun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, sanabu kami lenongkan juo. Kito gi dulu, Lahat Jaya kandak dari Mak Bas malam kini. Tapi, guys, tapi. Lala, dek tu dah. Lala, remek, remek, jang. Iyo, Datuak Ajuang, salamaik datang, Datuak Ajuang. Salamaik datang, samo kawan juo kito pada tidak korban atau tidak kecil. Bang Yanto Galo, Iyo, dari Datuak Ajuang jo rombongan yang masih barado di lua, sampai bapanjang lagu niko manompang di Jenja. Ucapan bagi urang samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudianan, namun hakikatnyo di sinan juo manjalin hubungan silaturahmi malalui talang sarueh, malalui saluang jo dendang. Lanjut lagu dipapanjang. Dari nyo Mak Pakiah galo gandang, yo heran samalam kini, jo sabahagian pagurau nan datang. Kok ndak disampaian, baa lah nyo baju piti, baa ndak ramasan, yo. Tukang oyak pun kolok manasok. Mohon maaf kalau bagi yang tasingguang. Heran, Mak Pakiah malam kini jo pagurau nan sabahagian nan datang. Talingo kanyang, tapokok indak, keceknyo. Rintang mamanuang-manuang sajo. Satu baiak, bagilah manyumbang. Dari kita untuk kita, keceknyo. Pasal dari Mak Pakiah. Iyo, dari pihak Juang, papanjang lagu niko, sungguah pun tagak di dua malam kini, lai satuju papanjang lagu. Ulang dari hulu, elok dipangka, pantun lia nan sabanta ko, sabab balah bitu, ujan indak, rinai pun indak, nan talingo Datuak Ajuang masuak aia juo, keceknyo. Baa Mak Pakiah ko bisiak kamari nak ka mambabak doh. Dari nyo Mak Pakiah, bapasan ka bakenyo gaek lasuang gadang Pak Jorong lamo ka niko juo. Pak Jorong, baa agak ginyo Pak Jorong, lai lamak raso lontong, sabab nan talakik bagai dek Pak Jorong babaso ka bakeh kami, keceknyo. Antah paruik lapa, antah lontong nan lamak, antah rangkongan nan lapang dek Pak Jorong malam kini, pasan dari Mak Pakiah. Lanjut. Iyo, dari nyo Pak Jorong lamo, gaek lasuang gadang ka niko juo, ulak dari muluik, elok maka pantun lia nan sabanta ko. Sungguah pun Pak Jorong ni ka muko, tapi ko khusus untuak Pak Wali Tigo Koto, keceknyo. Sabab balah bitu, caliak-caliak Pak Wali malam kini, kalau indak amai rintang duduak bamanuang sajo, banyak gigi otrek pado gigi majo. Cubo kalau ado amai, cando piti indak ka laku bisuak pagi dek Apak Wali, keceknyo. Lanjut. Dari Aak Rafli, tetap ayam Aak Rafli naiak. Lia simpang rundio. Kalau mamas kambang, buruak keceknyo. Carai. Aak Rafli. Baa, carai, baa carai, baa tadi, Aak Rafli. Baa jan mamas kambang. Onde. Ada garis, ke bisa gitu. Sabanta dari Abang Megi. Jan kalah draw sajo nan namo doh. Abang Megi ado pulo sayangnyo. Sayang, sayang, mama si kamba keceknyo. Lanjut. Oh. Dari Aak Ramli. Stop mama si kamba, naiak ayangnyo Lia si Parundio keceknyo. Mama si kamba buruak. Baa lah carai, baa carai tadi? Baa carai? Ah, tu. Oh, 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 oh. Ah, ndak bisa, Raja Charles harus naiak Mak si Kamba. Oh, dari Abang Charles, ndak bisa ayang Arab naiak. Tetap Mama si Kamba naiak di lagu niko. Dari Abang Megi, tetap ayang Abang Megi Mama si Kamba naiak di lagu niko. Selamat tinggal, Aak Ramli. Oh, oh, oh. Ndak bisa. Dari Aak Ramli, tetap Lia naiak lagu niko. Di Mama si Kamba, baa tadi, baa tadi di Mama si Kamba? Lah carai. Nah, naiak sayangnyo. Oh, dari Aak Megi tidak bisa, ayang Aak Ramli naiak. Tetap ayang Abang Megi nan di sabalah tukang sandok. Salam cek lu. Salam cek lu. Ah, tu ah. Oi, oi, nampak tu. Ah, tu ah. Ah. Ah, sakik ati Aak Ramli. Ah, deh. Tapi tando sayang. Agiah lah kain saruang Aak Ramli ka Lia. Agiah kain saruang ka siko, ha. Naiak Mama si Kamba. Naiak Mama si Kamba pasal dari Abang Megi. Caliaklah tando sayang Aak Ramli, oh ya, Abang Megi, onde sayang sanak. Oh, oh. Dari Aak Ramli, tidak bisa naiak Mama si Kamba, tetap. Tetap ayang Aak Ramli. Agiah kain saruang tek Lia, bia nampak dulu. Kain saruang. Ko tando sayang Aak Ramli. Ha, dapek kain saruang. Di Abang Megi topi, no, keceknyo. Ha, mahal lah kain saruang pado topi, lai. Ah, Aak Ramli, eh? Ha, tu. Abang, kain saruang abang pinjaman, Bang. Op, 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 dari Abang Megi ndak bisa naiak ayang Aak Ramli, tetap ayang Abang Megi. Ado pulo Aak Megi kain saruangnyo, kain saruang Mama si Kamba. Ko kain saruang tando sayang. Nah, Aak Ramli kan ndak punyo topi, sarupo Abang Megi, keceknyo. Kalau kain saruang Abang Megi ado pulo. Dari Aak Ramli topi. Aak Ramli kalah. Kalah. Oh, dari Aak Ramli. Abang Megi sayang. Aduh. Bialah di Abang Megi topi jo kain saruang, kalau tipak di Aak Ramli, balanjo anak jo kiriman. Imek-imek malaki abang pulang, eh, sayang, keceknyo. Naiak ayang Aak Ramli. Oh, agiah mikro ka ayang Aak Ramli. Mikro, agiah ka ayang Aak Ramli. Abang Megi. Oh, mikro. Tapi lah bertanya doh, Abang Megi. Lah dapek kain saruang, lah dapek kain saruang Abang Ramli. Oh, oh. 10.000. Abang, ma balanjo anak. Ah, tu. Jangan kalah draw sajo, ah, Maggi ndak namuah doh. Ado pulo balanjo anak, balanjo sekolah betul. Tidak bisa. Tetap naiak ayah Aak Ramli gitu. Kain saruang Aak Ramli, kain saruang Aak Ramli, jadi bawa pulang, jadi bawa pulang. Oh, dari Abang Maggi. Ndak iko naiak doh, tetap tambah si kamba ayah Abang Maggi. Apo tambah balanjo, Celen? Agiah Abang Maggi, agiah tambah si kamba. Tambah balanjonyo. Oh, sabanta. Mangamba uwak ya? Dari Aak Ramli, mangamba uwak ceknyo. Iya, Cak. Ayo, ayo, Aak Ramli. Iya, Cak. Dari Abang Maggi. Dari Aak Maggi, Lia buruak mama kamba antik, naiak mama kamba di lagu iko. Ha. Oh, dari Aak Ramli. Naiak Lia cantik. Mama kamba uwak dek sayo iko. Iko dia, iko dia, iko dia, iko dia. Ha. Naiak dia. Oh. Dari Abang Maggi. Tetap naiak mama si kamba cantik. Iya, uwak ceknyo. Naiak mama. Oh, dari Aak Ramli. Ndak bisa naiak mama bauwak, tetap naiak ayang Iya cantik, ceknyo. Ha. Oh, cerai. Cerai, cerai, apa? Dari Abang Maggi. Tetap naiak mama bantik. Baco surat cinta. Naiak mama bantik. Agiah mikro pakai mas kamba, mama kamba antik, ya uwak ceknyo. Aku surat cinta baco ya, sayang. Ayo, baco, sayang. Kareng-kareng baconyo. Oh. Mama bauwak tetap naiak Iya antik, ceknyo. Salah. Yo, mama kamba lah carai, baa tadi carainyo? Baa? Ah, tu. Eh, panjang lah. Ambil, oh, oh, silang. Oke, selamat datang, yang baru tibo, silakan marampek samo kenal dengan kita Datuak Mudo. Ujan Rinai mungkin sedang jalan, ya. Itu pulo Babang Padik, silakan marampek samo kenal duduk situ. Kalau tagak dengan kalam, baalah kami ka manyapo, kurang jaleh tampak dari situ. Panjang pulo ka lagu niko, saketek kito bari bacacah, ka banyak kito bari bungkuak, lagu kito manungkuak, atau kito kadak saketek surang. Nak rato pandangaran malam kini, nak rato bak padi mudo, nak licin bak dindiang camin, nak jan lamo bana tatagun kandak nan lain, yo. Di lagu niko kito pacu, lagu iko pulo kito papanjang. Kito angkek kato barikuik, rombongan Putra Piliang dari Tanjuang Barulak, Padang Panjang. Jo lagu paragah baliau, Arek-arek Lungga dilenongkan. Sabalun lagu dilenongkan, langsung dipapanjang dek Aak Megi. Nah, Mama si Kaka manikam partamo keceknyo, baru tikam dek nan lain-lain. Tagampang salam di lagu iko, dari Putra Piliang Tanjuang Barulak Padang Panjang kabake nan basamo, nan lai hadir samalam kini, nan indak basibak mak jo basisiah, indak bainggu jo babateh, di lagunyo Arek-arek Lungga. Sabalun lagu dilenongkan, langsung dipapanjang pulo dek Aak Rafli, ndak bisa nan buruak naiak, tetap nan cantik di sabalah tukang ayak, keceknyo. Ayah Aak Rafli. Asik. Hey. Dari Aak Rafli, tetap ayangnyo nan cantik yang di sabalah tukang oyak naiak. Tak bisa yang lain-lain, sabab yang lain buruak keceknyo. Lanjut. Ah, tu alah tarai. Panjang lai. Sampai kamari, ah. Oi. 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 Ah, sampai kamari. Sampai kamari. Oh, dari Aak Megi. Naiak Mama si Kambar cantik ceknyo. Iyo, buak ceknyo. Yo. Oh, dari Aak Rafli, alun bisa ayang Aak Megi naiak Mama si Kambar bubuak keceknyo. Tetap naiak ayang Aak Rafli dari sabalah tukang oyak nan cantik, nan manis tu. Barang adiknyo. Dari Aak Megi, ndak bisa ayang Aak Rafli naiak, tetap ayang Aak Megi. Nah, di sabalah tukang saluang, Mama Bantik, alam cek no. Alam ya. Iya, cek, alam ya tu. Ah, itu. Hop, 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 hop. Tolong geser mikro ka ayang Aak Rafli nan sabalah tukang oyak. Oh, itu naiak. Mak, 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 mak. Mamang bauak ko rancak ceknyo. Nah. Dari Aak Megi. Ah, buak. Buak lah. Ko uak, tu uak lo, ko. Koncak, konteng, ko ceknyo. Ha, lanjut. Iyek mama Aak Rapli yang rancak ko. Itu uak Aak Megi uak ko ceknyo. Ha. Dari Aak Megi. Iyek ayang Amang Banting itu uak ko uak ko ceknyo. Ha. Baa, Aak Rapli. Ayang, ayang, abang Megi yang cantik yang di sebelah tukang salon Mama Sikambang. Ya, nampak-nampaknya ada abang baru di luar nampaknya. Yang nama Rapik sama kenal untuk kita, tambah tidak berubah, tak pada bikin kucing. Tak bisa itu naiak tu, buat ceknyo. Tetap yang cantik, ayang Aak Rapli. Oke, terus. Lanjut. Yang di sana, yang pakai baju hitam. Aduh, salam sayang. Aku rokok bagencu. Masalah, ade, Aak Rapli. Oi, oi, oi. Alah, kasadak dah Aak Rapli macam dia ni. Batuk, sakit dado. Makasih, sayang.